Kisermaassilluni nioqquteqarneq 1951-imi atorunnaarsinneqarmat namminersorluni niuertutut assassorissanillu inuussutissarsiornissamut akuersissuteqarfigineqarnissamut ammaaneqarmat Danmarkimiit Kalaallit Nunaannut nioqqutissat atortussallu assartukkat ukiumiit ukiumut amerligaluttuinnarput. Kisermaassilluni niuerneq atorunnaarsitaasimagaluartoq KGH-p naalagaaffiup suliffiutaatut pilersuinissamik pisussaatitaaneq tigummiinnarsimavaa. Ukiunilu 211-ni naalagaaffiup ingerlassimasaa KGH namminersornerullutik oqartussanik tiguneqarpoq. Asasakka suleqataasut tamassi, asasakka qaaqqusat tamassi siullermik ukiortaami pilluaqqusimavassi. Ukiutoqqami qummoroortaatit qilammut ukiup taartitaanut qangattakaaffianni ullorissanillu ikualasunik qaamasunik tuusintilikkaanni nunatta ilarujussuani qaammarsaaleruttorfiani Namminersornerullutik Oqartussat naalagaaffiup suliffeqarfiutaanik aatsaat taama angitigisumik tigusipput. Tassalu suliffeqarfik ukiuni 211-ni qangaaniilli ileqquliussanik peqarfiulluartoq Hannili nunatsinni naalakkersuisunut tiguneqarpoq. Pingaarnerussutigut nioqqutissanik pilersuinermik, assartuinermik, angallannermik kiisalu allakkerinermik ingerlataqartoq. Ullumikkut katerisimanitsinni patsisaavoq pisoq tamanna malunnartinniaratsigu. Taamatut katersuuppugut KGH inuulluaqquniarlugu qutsaviginiarlugulu, taassumalu taartaa Kalaallit Niuerfiat KNI tikilluaqquniarlugu. Namminersornerullutik Oqartussat, tassalu inuiaqatigiit kalaallit, KGH-mik tigusinermi kingorna ukiullu arfineq-marlunngortut ingerlatseriaatsimik allanngortitserusulerput KNI allanngortillugu ingerlatseqatigiiffinnut pingasunut. Taakkulu ilagaat nioqqutissanik Danmarkimiit pilersuineq nunatsinniillu tunisassianik Danmarkimukaassuineq. Tassa ukiorpaalussuarni soorunami angallassinermut taavalu pilersuinermut aningaasartuutit taavalu aamma periaatsit periusigineqartut tappiffigineqarsimapput, taavalu aamma malussarfigineqarsimalluni akikinnerusumik taavalu aamma pitsaanerusumik aaqqiisoqarsinnaanissaa iluatinnartuusasoq. Taamaattumillu taamatut assartuinerup tassungalu tunngatillugu akiusut qanoq aaqqissuussinnaanerat isumaliutersuussutigalugu misissorneqalersimavoq. Paasinarsimallunilu allatigut aaqqinnermik aallartitsisinnaagaanni taava assartuineq pilertornerusumik, tulluarnerusumik taavalu akkinnerusumik ingerlanneqarsinnaasoq. Kalaallit Nunaata Raatiuata TV-kkut immikkoortortaqarfiani sulisut marluk KNI-p umiarsuaataanut nukaittummut ilaallutik aallarput sapaatip akunnera atorlugu imaq pikkooqataassallutik assartuinermi atorneqartartut containerit malinnaaffigissallugit. Umiarsuup ilaaffigisatta nunap isua uiarsinnarlugu kujammut ingerlangaatsiarsinnarluni Skotlandi nalleramiuk ornillugulusooq ingerlavoq. Ingerlaarnitsinni aamma takusatta ilagigujaat uuliamik imaani qalluiviit tuluit kunngikkormiuisa pigisaat. Umiarsuup imarpikkoortaatip nuka ittuup containerit 20 fodinik angitigisut 84-it usigisinnaavai. Naatsorsuutaavorli containerinik assartuinerup allanngortiterneqarnissaa aallartitsinnagu umiarsuaq allanngortiterniarlugu 40 fodsinik angitigisunik 20-nik uteqarsinnaasunngortinniarlugu. Altså, det er en fordel rent fragtmæssigt at benytte 40-fods containere til videre transport, ja. Hvordan det? Altså, det er jo en større enhed, man kan flytte per gang. 20-fods module er godt nok, men altså 40-fods giver jo så den mere lettere omskiftning, når man kan flytte enheden. Så det kræver jo selvfølgelig bedre udstyr til det. Men nu kan Angallannerup tungaatigut containerit 40 foditut angitigisut atussallugit pitsaaneruvoq. Assartuinermi ataatsimi containerit inissaqartitsinerupput 20 fodininngaanniit. Kisianni 40 fodit atussagaanni atortut pitsaanerusut pigineqartariaqarput. Maannakkutut pilersaarutit ingerlatiinnarneqassappata Nuuk containerersorluni assartuiffittut pitsaanerpaavoq. Illoqarfiilli allat umiarsualiveqarnikkut piorsaaffigineqaleriarpata soorunami aamma containerit 40 foditut angitigisut assartorneqarsinnaalissapput, NuKaittuup naalagaa Arne G. Hansen oqarpoq, containerillu qerititsiviutigisut 15-it tigusinnaanerarlugit. Inissiat marlunnik initallit 2700 imarisinnaasaat siorna Danmarkiminngaanniit nunatsinnukaassorneqarput KNI-p umiarsuaataannit tallimaasunit. Taakkua iluanniipput nioqqutissarpassuit nunatsinni suliarineqarsinnaanngitsut 2 milliarder 600 millioner koruuninik nalillit. Det vil være en fordel, at Royal Greenland kan pakke frysecontainerne selv. Så ved de, at sådan, ja, det er deres ansvar, at det er pakket rigtigt så. Man bruger jo frysecontainer over hele verden, så hvorfor ikke til Grønland? Det kan jeg ikke se. Det er for øvrigt bedt om i lang tid, eller flere år. Pinngitsoorani Royal Greenlandip tunisassiami tuniniarneqarneranut iluaqutigissaqaa containerit qerititsiviutigisut atuleriarunigit. Ukiuni arlaqalersuni piumasarisimagaluarparput qerititsiviutigisut atorneqalernissaat nunarsuarmimi tamarmi atorneqaramik. Sooq aamma Kalaallit Nunaanni atorneqassanngillat, Nuka Ittummi maskiinalerisut pisortaat aperivoq Aalborgimut tikikkiartuaarnitsinni. Aalborgi tikikkiartugarput nioqqutissanik Kalaallit Nunaannukaassassanik katersuuffiuvoq. Tupinnanngitsumillu KNI-p umiarsuaatai umiarsualivimmi paarlakaatiinnavillutik usilersunngikkunik usingiarneqartarput. Ullut tamarluinnangajaasa niuertarfinnut assigiinngitsunut niuerniaraangatta eqqarsaatigineq ajorparput nioqqutissat pisiarisavut qanoq nunatsinnukaassorneqartarnersut. Ullut tamarluinnaasa lastbiilerpassuit nioqquteqartartunit assigiinngitsorpassuarninngaanneersut Aalborgimukartarput Kalaallit Nunaannukaassassanik aggiussillutik. Nioqqutissat Kalaallit Nunaannukaassassat tamarluinnarmik Aalborgimi immikkoortiterneqariarlutik containerinut immiunneqartarput illoqarfimmut sorlermut apuunneqarnissaat nuannaarsorneqartarluni. Soorlu uani poortukkanik assigisaannillu immikkoortitserisoqartoq. Taamaasiortoqareeraangat containerit tamatigut ulikkaarneqarsimasut umiarsuarmut Kalaallit Nunaannukartussamukaassorneqartarput illoqarfinnut tamanut apuuttussanngorlugit. Kalaallit Niuerfiata KNI-p Aalborgimi umiarsualiviup attartornera pillugu Aalborgip Kommunia naammaginartumik isumaqatigiissusiorfigereerpaa umiarsualiviup quersuarpassuallip allaffeqarfiutigisup Kalaallit Nunaannullu assartuinermi qitiulluinnartup attartorneqarnissaa pillugu. Nioqqutissanik assartuisussanngortitaapput umiarsuaatileqatigiit J. Lauritsen-ikkut. Taakkulu isumaqatigiissusiussapput Islandimut Islandimiillu assartuinermi umiarsuaatileqatigiit Islandimiut Samskipput. Tunumi illoqarfiit Islandiminngaanniit nioqqutissanik pilersorneqartussaammata. Pilersaarutit malillugit Aalborgimiit Nuummut sapaatit akunneri marluk allortarlugit pajuttoqartassaaq Nuummiillu Avannaa Kujataalu nioqqutissanik nassitsivigineqartassapput pajuttaatit assigiinngitsut atorlugit. Umiarsuatileqatigiinni Joh Lauritsenikkut suleqatigeqalernerup suna kingunersava? Kingunerusussaava nunatsinni Atlantikkut ikaarlugu assartuinerup allanngungaatsiarnissaa. Tassalu taanna anguniarneqarpoq containerersorluni assartuussinerup ikkunniarnissaa ukiuni aggersuni 1995-imi naammassiniarneqartussaq. Appassaanik aamma anguniarneqarpoq akikillisaanissaq. Tassanilu naatsorsuutigaarput januaarip aallaqqaataaninngaanniit akit, assartuinermi akit apparsinnaanissaat immaqa 3-4 procent missaani. Taassuma aamma kingunerusussaava nunatsinni taava aamma pisiassat aamma taamaalilluni apparsinnaanissaat. Peqqutaasut aamma ilagerpiarpaat Lauritsenimik suleqateqarniarnerup avammut niuernitta aamma ikiorserneqarnissaa. Tassalu assartuinermit periarfissat nutaat aamma Islandimiunik Lauritsenikkut suleqateqarneratigut periarfissat nutaat aamma takkuttussaapput. Taassuma saniatigut kalaallinik sulisussanik ilinniartitsineq aallartinneqartussaavoq nutaasussaq. Kiisalu aamma sulliviit arlaqaqisut nunatsinnut ukiuni aggersuni Aalborgiminngaanniit nuunneqartussaassallutik. Angallassinermik allannguinerup kingunerissavaa Kalaallit Nunaanni suliffissat amerleriarujussuarnissaat. Umiarsuaatileqatigiiffittaassami suliffissat 400-unissaat ilimagineqarpoq, taakkunannga 375 nunatsinni 125-nik amerlillutik. Assartuinerup allanngortitinneqarnera Inatsisartunit akuerineqassappat assartuinermi akit 1995-ip tungaanut 30 imaluunniit 40 procentit missaannik akikillissapput, aningaasanngorlugu 150 millioner koruunit missaannik naleqartunik. Ulluinnarnili pisisartup tamanna qanoq malugissavaa? Tassa KNI-p allanngortiterneqarnerani anguniarneqartut pingaarnerpaartarivaat ulluinnarni atuisut. Taakkua pitsaanerusumik sullinneqalernissaat. Atuisunut apparsat qanoq assut ullumikkut akiusunut naleqqiullugu atuisut malugisussaavaat taanna januaarip aallaqqaataani allannguineq. Inatsisartut akuersitigissappassuk. Tassami tamakkua tamarmik suliarineqartut ullumikkut Inatsisartut tunngaviusumik aamma isummerfigeqqaartussaavaat. Kalaallit niuerfiata KNI-p nioqqutissanik isumaginnittuunerani aamma privatit namminersortut suleqatisiarineqarpat? Namminersortut oqaloqatigineqarput assigiinngitsunik, tassa pissutigalugu una Kalaallit Niuerfiata niuertarfiutai Nanortalimminngaanniit avannamut Ilulissanut tassami unammillerlutik immikkut ila pisiniarfinngortussaammat. Taava aamma taamaasereerpat immikkut quersuarnik ingerlatsisuusussaapput Kalaallit Nunaanni umiarsuaatileqatigiit taakkua nutaat. Taakkua ingerlatsiviat aamma isumaqatigiinniarneqassooq qanoq ilillugu siunissami nioqqutissanik quersuarminngaanniit pisiniarfinni angussarnissaq eqqarsaatigalugu. Tassani privatit taama pinngitsooratik akuusussaapput. For de grønlandske brugsforeninger vil fordelen være, at vi regner med at få varerne hurtigere frem. En kortere periode under indlastningen i Aalborg og en hurtigere udlevering her i Nuuk og i de øvrige kystbyer, hvor vi har brugsforening. Brugsenip direktøriata Ole Andersenip oqaatigaa containerersorluni assartuisarnerup allanngortiterneqarnerata kingunerissagunaraa nioqqutissat piaarnerusumik pissarsiarisalernissaat Aalborgiminngaanniit usilersorneqarnerminniit usingiarneqarnerminnut maani Nuummi illoqarfinnilu allani Brugseneqarfiusuni. Ole Andersenip aamma oqaatigaa naatsorsuutigilluinnarlugu nioqqutissat poortorneqarnerminniit pitsaanerullutik tigusalernissaat. Brugsenip direktøria Ole Andersen aamma oqarpoq assartuinermi akit akikillineqarnerisa pinngitsooratik kinguneriumaaraat nioqqutissat akikinnerulernerat. Naatsorsuutigilluinnarpara oktoberip ingerlanerani oqartussaasuniit sukumiinerusumik paasissutissinneqarnissarput, Brugsenip direktøria Ole Andersen naggasiivoq. Massakkut misissuinerit kisitseqqissaarnerit taavalu aamma ilusiliinissamut aalajangiunneqarsimasut tunngavigalugit angallassinerup akikinnerulernissaa ersarilluinnarpoq. Imaakkunarluni aningaasartuutit immaqa 20-30 procentimik milliallattussaassapput. Taakkuli annertunerusumik landskasimut sunniuteqartussaanngillat. Uanili sunniutissaat uaniippoq. Pisisartut pisiassaasa akini appassallutik. Taamaalillunilu tassa tamakkiisumik inuiaqatigiit aningaasaqarnerannut, tassa ataasiakkaat aamma inuit tamarmik tamakkerlutik aningaasaqarnerannut aamma ajunngitsumik sunniuteqartussaassalluni. Sooq landskasimut sunniuteqassanngila? Tassa imatut isertitaqarniartussaassanngilagut tassuuna annertuumik. Taavalu massakkut siunnerfigisarput unaavoq pisisartunut, taavalu aamma ulluinnarni soorunami ilaatigut amikkisaarfiusartuni pilluaqqusussutut taanna tunniunneqarnissaa tassa siunnerfigineqarpoq. Sooq taamaaliornissamik pilersaaruteqalerneq qangalili saqqummiunneqanngisaannarsimava Naalakkersuisut tungaanninngaanniit? Tassa silarsuaami pinngoqqaarnera taanna aamma aallarniutaasinnaavoq. Kisianni sumilluunniit killiffeqartarpugut tassani naliliinissamik pisariaqartitsisumik. Tassuunakkullu tassa taamatut tappiffiginninneq tunngavigalugu periarfissat taakkua misissorneqalersimapput pasinarsereermat allakkat aaqqissuinikkut aamma tamanna pitsaanerusumik aaqqinneqarsinnaasoq. Soorunami taamaattoq uninngatinneqarsinnaanngilaq taavalu misissorneqartariaqarluni. Umiarsuaatileqatigiiffittaassaaq Nuummi allaffeqassaaq 40-nik sulisoqarluni. Københavnimi Aalborgimilu aamma immikkoortortaqassaaq. Kalaallit Nunatta siorna aalisakkatigut tunisassiai 2 milliarder 100 millioner koruuninik nalillit avammut tunivai. Soorlu kinguppaat qerisut assimi uani Nuummi suliffissuarmiit umiarsuarmut ikeriaannanngorlugit quersuarmut qerititsiviusumut ingerlanneqartut. Avammut niuernermi nunanut ungasinnerusunut nioqquteqartarneq qulakkeerniarlugu J. Lauritsen-ikkut umiarsuaatileqatigiinnik containerersorluni qerisunik pajuttaatilinnik Maersk Line-ikkunnik suleqateqalissapput ullumikkumut naleqqiukkaanni affaannarmik akeqalertussaasumik. KNI-p assartuinermik allanngortiterneqarnerata kingunerissanerlugu niuertarfiutillit ilaat iluanaaruteqarnerulernerat ilaallu nakkaattooruteqalernerulernerat. Ilimanarpoq ukiuni aggersuni unammillerneq annertusissasoq. Unammillernerullu taassuma anguniarpaa imaanngitsoq niuertarfiit akisuneqqisaatissasut. Kisiannili anguniarpaa akit apparsinnaanissaanut unammilleqatigiinnissaq. Tassa taannartaa tassaavoq ullumikkut niuertarfiit KNI-p niuertarfiutaa immikkoortinneqalerneranut anguniagaasoq. Naligiinnerusumik taava privatit aammalu Namminersornerullutik Oqartussat pigisai taakkua naligiinnerusumik unammillernermi periarfissaqalissapput. Taamaasiornikkut KNI suli annerpaaviuassanngila? Tassa taanna aarleqqutigineqarsinnaavoq privatit aammalu Brugsenit sakkortuumik arlaatigut suleqatigiinneq aqqutigalugu angunianngippassuk ullumikkornit taanna pitsaanerusumik aamma avataaninngaanniit pisiniartarneq anguniarsinnaassanera apeqqutaassaaq. Massakkut tassa KNI-p aamma allanngortiterinngikkallarnermiluunniit pisiassat, ataatsikkut pisiat, tassa grossistininngaanniit pisiasut, isumaqatigiissuteqarfigai, pisiassat annertuut, oktoberimiilli pisiarineqassasut aammalu taamaalilluni taava imaat taamatut isumaqatigiissuteqarneq isumaqarpoq, pisiniarfiit ataasiakkaarlugit makku pisiniarfissuit Danmarkimi pisiniarfigineqanngillat kisiannili imaat aaqqissuussamik organisation annertooq massakkut suleqatigineqalissaq taamaalillunilu aamma taamatut pisigaanni soorunalumi rabattit ila akikillisaanerit annertuut angusimavugut tassanilu aamma naatsorsuutigaarput, 3-4 procent missaani akit januaarip aallaqqaataaninngaanniit pisiassat ilaannut apparsaataajumaartut. Illoqarfinnik minnerumaanik nunaqarfinnillu nioqqutissanik pilersuineq ullumikkutut ingerlaannarallassaaq, soorlu uani Nukajittuk Qaanaami nioqqutissanik usingiarnerani assilineqarsimasoq. Tamakkunani pilersuinissani akigitinneqartussanik naapertuutissapput illoqarfinni taakkununnga qanittuniittuni akit agguaqatigiissitsinikkut annertussusiinut.